Que estén súper bien. Nosotros somos Cani, Camila y Nicole. Para este video, ¿qué vamos a hacer, Nicole? Vamos a hacer una receta de slime con cole, super cole, pegamento blanco. Esto lo puedes encontrar en cualquier papelería Y farmacia. En cualquier farmacia, en cualquier tienda, porque es algo que se usa para la escuela. Ajá, vamos a utilizar no es silicón líquido, es ACE. ACE es en polvo, pero nosotros le echamos agua, lo mezclamos y listo. Quedó nuestro ACE líquido. También vamos a necesitar un molde, un bol que diga y un cucharón. ¿Sí? Y empezamos con el slime. Para nuestro primer paso, lo que vamos a utilizar, vamos a echar primero nuestro pegamento. Recuerda que puedes echar la cantidad que tú quieras de pegamento y quieres que se haga tu slime. Listo. Yo en este caso voy a usar poquito porque ya hemos hecho muchos y pues si nos has quedado. Entonces, si tú quieres, puedes echar colorante. En este caso vamos a echar rojo. Este es muy de tu elección. No importa qué colorante sea, no importa si es colorante para cartel o cualquiera. Se utiliza bien. Vamos a mezclar muy bien este colorante para que se haga un tipo rosita. Miren, se está haciendo rosita. Rosita fresita. Bueno, vamos a venir muy bien hasta que no quede nada, absolutamente nada, ni muy rojo ni blanco. Tú vas a decir, me va a quedar bien poquito slime, pero no, te queda suficiente. Vamos a echarle el ACE. ¿Me tienes la cuchara? Tú puedes usar ACE líquido o ACE en polvo o cualquier activador de tu gusto, pero este pues es muy económico y lo puedes encontrar en la tiendita de la esquina o en donde tú. Ahí está. Vamos a mezclar. Y en cuanto tú echas el ACE y empiezas a menear, se empieza a hacer una consistencia súper cute. Y eso significa que ya se mira, más no se siente porque pues está en líquido, pero se mira súper cute. En este caso, se está como haciendo. Vamos a utilizar más pegamento. Creo que ya lo tenemos. Mira. Vamos a mezclar, menear. Vamos a menear en este caso. ¿Sí? Vamos a esperar. En cuanto tú echas el láser, se empieza a hacer súper cute. No se siente, porque obviamente pues no se va a sentir porque no lo estamos agarrando. O sea, hay unas veces que sí se siente así de volada, pero no, en este caso pues no se siente, solamente se mira cuando ya está listo. Vamos a echar así, ¿no? Con ese así está suficiente y creo que ya es hora de agarrar con nuestras manos. Agárralo, Nicole, por favor. A ver, yo soy la que tengo más experiencia en los slime. Yo los agarro. Creo que ya nos salió este slime. A ver, agárralo. Y este slime es súper fácil de hacer. Ay, tiene un color como fuchsia. No puedo decir. Amiguitos, ya habíamos hecho uno igualito, pero habíamos hecho con colorante morado. Pero no nos había salido así muy suave. Está súper suave, parece que lo hicimos con papel. Sí. Con papel, no sabríamos decirle
con qué. Bueno, pues esto ha sido todo por hoy, amiguitos. Nos vemos. No olviden suscribirse a nuestro canal Canima, activar la campanita de notificaciones para no perderse de ningún video. Chao.